Ayo. Hai guys, aku lagi mau bikin ramuan nih buat suamiku yang biasa kerja di jalan. Jadinya sering batuk. Aku lagi ngapain? Isinya jahe, sereh, sama jeruk nipis. Biasanya aku potong-potong sekalian, terus disimpan di freezer. Jadinya nanti sekali masak tinggal ambil satu deh. Iya guys. Tinggal direbus, Iya guys. tambahin jeruk nipis, minum. Arjuna mau. Sehat selalu ya. Enak ya? No way.